So you na you snatch her husband, come dey stay for the house with the man. Now Sapa has paid a 3-bedroom flat inside your life because of say you betray your friend, collect her husband. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Ibalu Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. By my left side, I have a mama that has come to beg me to please help her go and solicit for forgiveness. That she wronged her friend. Mama, come close to me. That she wronged her friend years ago, around 20 years ago. It was even very difficult for her to interpret what she was saying because she was doing some part of Ijaw and some part of English and Pidgin English that I was able to pick the entire story together to start talking about it now. So she wants me to go and beg her, to go and beg her friend that she wronged the friend, say about 20 years ago. And now the friend, according to her, said that the friend of her, the friend laid a curse on her that she will suffer and she will not make money. In fact, she has a child already, sha, that she will suffer and she will not make money. And according to her, you say wetin your pikin dey do, mama? Wetin your pikin dey do? My pikin dey play football. Your pikin dey play football, yes. So her pikin dey play football. Her pikin na footballer, but the pikin get money. The pikin dey send money come give her. The pikin dey allow her dey go through a lot, and she and her husband. Your husband sef dey suffer too, abi? Your husband sef no get money. My husband sef dey suffer. Because of that thing wey you, that curse wey your. This is a very serious case. So I really do not know it in details because I was trying to let her tell me everything, but she was crying at some point. She could not even explain to me. So it was very easy for me. I was able to get details of what happened to her and the person in question, the woman in question. So I've contacted the woman. So I'm hoping that when the woman comes, we will be able to hear the entire details of what happened and why the woman laid a curse on her. Mama, you and this man still dey marry, abi? Na your husband still dey marry, abi? The husband. Your husband, una still dey marry. Now. Una still dey marry, abi? Okay, so your pikin dey abroad. My pikin dey abroad. Dey play football for abroad. This particular woman, she no dey, where she dey now? She dey stay with una? She dey stay with us. Before? Before. Okay, she no dey stay with una again. My friend. She be your friend? Okay, okay, okay. I get the point now. So according to her, she wronged the woman, and the woman was staying with them before. I don't know what she actually did to this woman, and if you can hear her very well, it's actually hard for her to start disclosing or express herself appropriately. So my duty is to just look for a way to contact this woman. I pray I'm able to get to her because I'm spending a lot of money in this project. Sometimes you guys will not understand. E get how e dey be for us sometimes. You go book boat sometimes for some people. Sometimes they will tell you say where dem dey na like 14,000. You go go use boat, go carry the person for the person location, drive am come where you dey, all because say you wan achieve a purpose. I just pray that God continue to replenish our pockets. So we go just dey do the thing small small dey go. So keep watching, guys, because this particular duty, this particular work hard me. E hard me. Let me not lie, it's hard because this case, I no really fit hear from mama very well. To say mama fit explain herself very well because she dey get issues explaining. She had to speak a lot of them in Ijaw, and it will not really make sense for you guys to start hearing her speak in Ijaw. So I had to, we've tried to do this shoot for a long while now. I had to cut the camera, let her explain to me in Ijaw so I can properly do the job. So keep watching, guys, as we're about to find out why this particular woman in question and lay the curse on her. You understand me, so mama? No worry, we go find out wetin we go. I go find out, then I go help you beg her, make she forgive you, so that things go better. You understand me, so? So your son no dey gree send you money? He no dey gree send me because she don swear for me now. She don swear for you, no dey gree send you money. And you get one pikin. Only one pikin I get. He no dey gree send you money again. Dey abroad dey play football. Send money. Keep watching, guys. As we're about to find out the truth and nothing but the truth. Good afternoon, ma. Ma, na you? Good afternoon. Come now. Na me say make boat come carry you for where you dey. Come now, come. Na me collect your number, call you. Na me you dey talk to for phone all this while. Okay. You dey fear, madam? Anything, no. You dey fear? You just dey sound as if you dey fear. No. Okay, ma'am, there's a camera there. I know you've seen it already, but that is not even it. I know you are not scared. You are the Ijaw woman, abi? Is that okay, me? So you get one woman wey wan see you. Wey say make I call you, sha. See the woman here. Madam, come outside. This woman, God forbid, this betrayer. Abeg, God forbid. Abeg, no see this woman for my presence. I say you no even see her for the way you dey behave, say you no see her. You just dey laugh. Come on, pass like this. You dey laugh. No wahala. Madam, pass like this. Mama, pass like this. You laugh. You have to laugh. Mama, come. Abeg, forgive me. Mama, come this side. Come this side. No go too far. Abeg. Oh yeah, wait, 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 wait. I know say you want me to forgive you, but me sef, I wan find out something. Now you don reach to forgive you, all of a sudden your mouth dey sharp, Mama. I don't know wetin dey happen. Are you people playing with me? But ma, just respect myself, Mama. Madam, good afternoon, ma. Good afternoon, Lord. I like the way you laugh just now. It shows say you be very jovial person. Wetin happen between you and this woman? She say you swear for her, say she no go get money, she go suffer, she no go born pikin. Say and she be dey stay with you, una be dey stay together before, and she be your friend. According to wetin she tell me, but she use Ijaw take tell me some of you say I no hear me, I be Nembe man. I hear, I no dey hear Ijaw very well, but from the information wey I fit gather, na wetin happen. So I wan ask you now, wetin you know say from that place wey boat come carry you to here, e cost, but how I go do? I wan make you come. And I had to talk that person, that your brother wey I talk to for phone before he allow you come sef, him try, na correct guy, God go bless am. So wetin happen between you and this woman? My name na Florence. Okay. This one na my best friend. Okay. When we dey small together, dey small together, we dey play together. Luckily, I come marry. See, she dey farm, she dey home dey farm. So I come marry go city now. Come reach one stage, I say make I call my friend, make she come dey with me small. And she come dey with me. Before I know, this woman don come take my husband, don come snatch am. She come sleep with your husband? Yes, dey with am for bed. Ah, ah, I shock. You come catch them, you comot come catch them for house, abi you dey inside the house? I comot come catch them. I comot. Okay. I been comot as I You come catch them for house. They wipe. Ah, ah, God, Jesus, wetin happen? My best friend. You say make she come stay with you. Yes. As your friend. Yes. Una childhood friend. Yes. Fire down. Come dey sleep with am. I say wetin happen? My oga sef no fit talk anything. Why? Because say I no born for am. So now if you no born for am, na this woman wan born for am. I don already get belle sef. Wait o, wait. He come tell you later say she don already get belle sef. Yes. So wait o, all the while wey she stay for your house, dem dey wipe already. E don reach about 20 years. Okay, wey the thing happen. Yes. So wait o, when she come stay with you? E don come reach 10 years. Wait, let me get this story clear. You dey confuse me at this point now. Okay, let me ask you this question very well so that I can understand this thing, because e be like say una dey get issue with communication. When she come stay with you for your house, she come dey sleep with your husband, abi? When she sleep with your husband now? When she sleep with my husband, she born pikin. She born one boy pikin na. She born one boy pikin. Yes. Okay, na the boy pikin now you say dey abroad. Eh, na him dey. Okay, I want to understand this story very well. Fire down. She born one boy pikin. Ah, I say I no go fit stay like this. I try to comot, my oga come dey beg me say make I stay. So tey this woman no fit look after the pikin, na me come dey look and dey breastfeed am. Ah, you come dey turn to, wait o, you dey breastfeed another woman pikin. She say her breast, she no wan make her breast dem fall down. So me, I come be to the house help now. You come dey do house help inside your own husband house. Yes, my own husband house. Does this story exist? Wait, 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 madam. You dey do house girl for inside your own husband house. Yes. Dey take care of another woman pikin wey betray you, collect your husband. Yes. Your husband been get money that time? He get money. He get money. As he get money. No wonder the pikin dey abroad. Okay, let me hear the story. He get money. So this pikin, na me come dey know pass. Him own mama? Yes, everything. Dem come, they are two. Don come be husband and wife. Me, I come be house girl now. So dem go go lodge. How many years you stay with them before you comot for the house? E reach 10 years. Okay, na the 10 years you dey talk about so. Yes. Okay, now I get the point. I come dey endure. Until 10 years. 10 years. Before you comot for the house. Yes. So I wan comot. This man come dey beg me say make I no comot. I say I no go fit stay like this. So tey I come comot. This pikin, he no come know him mother. Na me be him mother. Dress am, baff am, go school, feed am. Mama, come close now. Come close. No dey stay far. Come close. Make you dey hear wetin she dey. The thing wey she dey talk na true. Na true. Come say, this thing wey you do me, as you betray me, you no go go free. As you do me like this, this one na be your last pikin wey you born. This pikin wey you born, e no go know you sef. As you suffer me, God sef go suffer you. So this pikin no come know am again. Na me come dey. Money sef, when he don reach 19 years, when he go, when he don dey abroad, he go send money come. Na my hand e go come there. So na you dey send money? Na me dey send. You no dey send money for the husband too? I no know that one. I no know. You no dey send money for him papa. He no dey send money. He no dey send money for the papa. He no dey send money for me. So you na you snatch her husband, come dey stay for the house with the man. Now Sapa has paid a 3-bedroom flat inside your life because of say you betray your friend, collect her husband. These are the things that we should not do. For you to betray your friend, collect her husband, now hunger wan finish una, you and your husband. Look at this woman, she's looking way fresher. Your pikin dey send you money, abi? Well. He does not even send his own biological mother money. Mama, it's her doing, abi? Yes. Mama, I am not here to call you names. I am not here to blame you. You have called me to come and help you beg this woman. And I am here to do that. But I want to put it to you that what you did was extremely bad. Yes. Very wrong. Bad. And you deserve the punishment you have been getting. You deserve it. This one na your friend. You go stay with her. You go wire her husband because she never born. But you don born till today? Never born. Never born. Wow, sorry. But at least you get pikin. The pikin now dey take care of you. Yes. It's more like a child figure in your life. Yes. I don't know what to say. This is a very sad tale. This is a very sad tale. To everybody that is watching, please, we should reduce, in fact, we should stop the act of stealing people's husbands, people's boyfriends, because these things, even if karma comes for you, nature will fight you. In fact, word of mouth, this woman was pained. Na pain you take talk that thing, na make that kind of thing fit happen. Na make the son now no know her. And she was not even breastfeeding the child. You dey enjoy yourself that time with another person's husband. Turn her to house girl. This is a very painful story. I don't think I've seen any in-depth story like this. I've seen any in-depth issue like this. Now you cannot even talk anymore. You have grown old. Shishi is not coming again because of your act of not taking care of your life, doing the wrong thing. Madam, let me not keep talking. I'm already very pissed. She has come to beg for your forgiveness. Please, I beg you in the name of God. Eh? I beg you. Forgive her and let it go. Oh, yes. Stand up, stand up. Let it go. Let it go. Let it pass. Eh? So that this poverty shall pass. Make the pikin sef. Once you decide to forgive her, the pikin sef go wherever in there. Then you talk to the pikin and say, "Make him try dey send something to him father and him mother, so that this shall pass." God wey don keep you all this while, keep you fresh, keep you alive, keep you strong, go keep you, go make sure say the pikin still dey take care of you, and everything will be fine. Already, I will forgive her. You don decide to forgive her? Yes. You don decide to forgive her. She come like she don decide to forgive her. Ah. But now you get luck o. To say she no forgive you, eh? Your sapa for you Pro Max o. Till infinity, infinity, wo, wo, wo. Forgive her, God sef forgive you. As you forgive her, God sef go forgive you. Yes. God sef go forgive her too. Yeah, go hug am. Hug her. Hug your. Everybody wey is open.